Hai, kembali lagi sama aku Februari. Di sini aku bikin makeup look yang berbeda dengan tema wet look yang seksi. Semoga kalian suka dan ikutin terus ya. Enjoy. Oke, pertama aku akan pakai Vaseline sebagai pelembab seperti biasa. Bagian mata aku juga kasih pelembab yang sama pakai Vaseline ini, terus leher. Next aku langsung foundation pakai punya Giorgio Armani. Aku pakai sponge beauty blender. Nah, kali ini kan aku mau bikin tema looknya yang wet gitu, yang basah. Ini apa sih, aku nggak mau nge-blending. Seperti biasa, aku taruh di bagian mata juga. Amar! Cepetan, Dut. Pipis-pipis ya, Mar. Mimik tuh. Terus aku akan pakai concealer. Aku pakai ini aja, mirip Crayolan. Terus aku letakin sini juga supaya lebih. Next, aku mau langsung contour. Aku pakai ini punya Anastasia Beverly Hills. Okay, next, aku langsung pakai eyeshadow. Ini punya MAC Jacob. Aku pakai yang bronzer ini. Aku pakai shader brush dan aku letakin ke seluruh kelopak mataku. Next, agak kotor, maaf. Aku mau mix dengan warna ini. Kayak ini warnanya. Aku tumpuk langsung. Terus aku mau campur dengan warna ini dikit. Aku letakin di outer corner dan aku blending sampai naik ke atas. Kalau lagi kasihkan raut wajah udah nggak diperhatiin ya. Harap maklum. Lanjut ke eyeliner. Aku pakai ini. Ini punya Rimmel yang magnifies. Aku ambil yang warna black. Aku mau pakai buat liner aku. Di look kali ini aku nggak pakai apa? Aku nggak pakai bulu mata ya. Cuman paling pakai maskara aja. Aku isi dalamnya. Terus aku pakai wash flat ini. Aku mau buat sedikit wing. Ini untuk waterliner aku pakai ini punya NYX. Ini yang warna ox blood. Aku kelupaan untuk set bawah mata jadi membekas gini.
Aku set pakai seperti biasa, punya MAC. Lanjut lagi. Terus aku blending. Terus aku mix dengan punya VC Art coklat ini, jadi agak kemerahan gitu. Terus aku campur lagi dengan yang warna ini yang aku pakai untuk outer corner, aku pakai juga untuk di bawah mata. Bronzer aku pakai ini, punya Bobbi Brown. Aku pakai sebagai blush on sekalian. Blush on ini punya Milani. No. Oke, palette blush onku nggak ketemu, nggak tahu kemana. Jadi aku mau pakai ini punya MAC. Dan aku mix dengan ini punya Tom Ford, di warnanya kayak pink. Aku hampir aja kelupaan alis. Maybelline Pro. Baru aku isi pakai pensil alis, ini punya Pian. Aku hanya isi yang kira-kira perlu. Oke. Highlighter kotor, maaf. Punya Ilah Maska. Untuk bibir aku pakai yang Nude, ini punya Etude, dan aku langsung pakaiin di bibir. Lanjut ke mascara, ini punya Maybelline yang Last Sensational. Terus jepit. Selesai. See you in my next video.